Aquí vamos viendo cómo la pausa va echando un coyotito con la música y va enteramente perdido. Lleva la boca abierta. No, pero va como de lado, parece. Aquí vamos viendo toda la acción de la Powers. A ver si ahorita no da una patada o algo, porque no, así como que se levanta. No seas cabrón. O si frenaste bien. Yo pensé que habías enfrenado como para que acá se despertara. ¿Ya despertó? No, ahí la llevo, ahí la llevo. ¡Powers! No se despierta para nada. No, pues trae esos audífonos. Ay, esa toma vale millones. Súbela. Sí, ahorita es más en corto. Sí. Sí, ahorita déjale otro ratito más. Bueno, ya estuvo, esto va directo al Face. Auspiciado por Nelushis.